Ratu. Agus Beton, lanang istri, sané kantun ring Jabayan. Tiang sepengaruh bicara, indik pembicara Bedu Piduka. Inggih, durus tiang sampun ngagemin piranti, durusang mamargi di taun 2021, kelurahan punika mangda ngemati. Rauh titiang inggih sami, ring ayaban makasami. Lianan ring punika, titiang nunas ring pangayah, pamangku, nggih. Semeton, wénten banten ayaban sané durung madaging dupa, mangda wénten daging asap. Anak-anak, fatwa. Ring banten rarisang ida ring Ratu Niang. Rarisang ring Ratu Niang. Tapi niki ring pungkur. Nggih, nggih, leres. aturan-aturan pamedek sareng sami saking genah malinggih tanah. Siapkan diri harus. Yang itu. Ampun usan, ampun usan, ya, Bang Banten, beli ya, foto. Panitia.